Олғаннар линейка маңзырапчалар. Ол чох пір кӱн дее иртпинче. Хакасияның чылтыстары, Ынархыс, 33 аба паза даа пасхазы, мындағ улуғ сӧбірелернең чуртапчалар «Хара хус» лагерьде оолағас хызыҷахтар. Сағам мында тынанча 200 пала, олар тиксі республикадаң килгеннер. 100 пала тикке хазин пиктепче. Андағ оңдай пирілген чуға чуртапчатхан сӧбірелерге. Олғаннарға мында ирістіг нимес, кӱннің сай аймах пасха мероприятиелер иртче. Ойыннар, марығлар, чапсых тоғазығлар пастыра олғаннарны азых ӧткін поларға ӱгретчелер. Че лагерьнің ӧӧн пӧгіннерінің пірсі — ӧсчеткен тӧлні пасха чоннарны пасхалабин, ынағ чуртап, пасха культураларны, кибірлерні улуғлирға кӧӧктірері полча. Пу чайғыда лагерьнің тоғызы Хакасиядағы чоннарның чииттер ассамблеязы программазы толдырылча. Ол тиксі Россиядағы марығда уғаа пӧзік паалалған. Постоянно киліп пирер диаспоралар, корейский, хакасский, олар кӧзітчелер оларға ниме, танецтер народный турғысчалар, чтоб прайзы палалар ӱгренгеннер. И паза олар постары турғысчалар отрядтар каждый. Хайдағ хынча, а, полчалар, ниме, тадар тілінең, например, орыстарның, корейскийдің. И андағ танец оларны кӧзітчелер, домиктер турғысчалар, оларның культуралары, хайди олар аалҷылар даа кирчелер. «Хара хус» республиканың иң артых тынағ лагерьлерінің пірсі полча. Воспитательлер тӧзімніг тоғынчалар, чурт оңдайлары чахсы, кічіг дее палалар мында истенчелер. Александр Карачаковтың холында школада чӧргелік иркеҷектер пар. Олар спортсменнер, гимнастиканаң айғасчалар. Парлар мында ідӧк акробаттар, волейболисттер. Тынағ тузы аразына пу олғаннарға кӧс-мекелерін пірдее чідірерге чарабас. Аннаңар иртен иир спортсменнер тренировкадалар. «Хара хуста» кӱс алынар чахсы оңдайлар пар. Пылтыр Алтай аймааның устағ-пастаа ахчанаң хабас пирген. Іди 150 муң салковайға олғаннар ойнаҷаң ачах тимнелген. Пістің гимнастика 100 частаң ала піс алчабыс гимнастикаға. Ну вот, самый кічіглер мында лагерьде 6 частағлар. А пу чылда пістің мында наа площадка пӱс салғаннар, турниктер, брустар. Как раз піске пу гимнасттарға туза, хайдағ снарядтар кирек, мында прай пар. «Хара хус» аймах учреждениелернең палғалыс тутча. Оларның пірсі — республиканың ӧӧн библиотеказы. Сменада хайди даа библиомобиль кил парча. Кӱн тооза полча мында. Оолағастар спорттаңар хығырарға хынадырлар, хызыҷахтарның хайиин тартча сіліг, чиркеен поларға ӱгретчеткен литература. Мына піди хынығ иртірчелер чайғы туста чир-чайаан хойнында олғаннар. Кӧп нанҷылар таап алчалар. Хайзының сағызында пу тус хаҷанға даа хала парар.